Hello, good morning. Kyodo Yepthomi ke NSCN-K Kango laga party pra attack kura laga opor te ceasefire monitoring group, ceasefire supervisor both khan pra Thursday din te seven prime accused ke identify kurishe koishe, aro Kango laga party ke accused khan toh hoile police khan ke investigation kuribo karne handover kuri dibole laga janaise. CFMG, CFSB laga chairman pra Thursday din te koishe ki Bharatiya Nyay Sanhita aro Nagaland Security Regulation laga alag alag section te etu laga incidents opor te Diphupar police station te criminal case toh hoile register kuri kena ase koishe. Police laga inquiry hisab te accused sepai khan toh hoile H Kipa, Lovito Yapto, Winihu Keho, Wika Chopi, Isaac Rochil, Hokiwi Yapto aro Koloto koina janibole parishe. CFMG, CFSB khan pra koa ase ki seven accused khan kuntu CFSB laga office te lukai kena thakibo pare. Tai khan toh hoile police khan ke further action lobo karne handover kuri dibole laga janaishe, aro CFSB laga office bahar te polai jai na thakia khan bi police khan laga age te present kuribole laga janaishe. Order ola te bi janai dise ki H Kiba, Lovito Yapto aro Winiho Kiho aro Wika Chopi laga special ceasefire identity card toh hoile cancel kuri dia la bi janaishe. Western Sumi Hoho aro Western Sumi Kukami Hoho aro Western Sumi Youth Front khan pra ekta emergency meeting rakhi kena Kyodo Yepthomi ke abduction kura laga opor te NSCN-K Kango party khan ke 48 hours ultimatum toh dishe koi ase. Organizations khan laga demand toh hoile Western Sumi Kukami Hoho khan ke address kuri kena Sumi manu khan ke print media nohoile digital media pra maap mangibole laga janaishe. Second demand te etu laga hadsa te kiman jon manu khan involve thakishe, tahan toh hoile joldi surrender kuribi nohoile tahan ke dhuribi koishe. Third demand te duita party laga majot te WSKH, WSYF aro KGKK khan pra negotiation kurishe koi kena koa toh hoile etu hosa kotha nohoi aro public khan ke misinform kuri ase koishe. Etu laga statement bi wapas loi lobole laga janai dishe. Fourth demand te ceasefire ground rule violation kura karne ceasefire monitoring cell kuntu Thiliki Busti te ase, etu toh hoile joldi shifting kuribole laga janai dishe. Organizations khan pra 48 hours ultimatum dia ke jodi fail hoishe koile toh Western Sumi thaka laga jaga te NSCN-K Kango party khan ke non cooperation toh hoile declare kuribo koishe. Nagaland state government khan pra 34 government primary school aro government middle school toh hoile student nathakia karne function nohoa pra school toh hoile bon kuri dishe koi ase. Departmental laga officials khan pra physical verification laga report hisab te 19 December 2025 te State Level Education Committee laga meeting te approval toh hoile dishe koishe. School toh hoile etu saal pra bon thakibo koishe. Kuntu district te school toh bon kurishe, etu khan laga information toh hoile moi screen te dikhai di ase. Directorate of Fire and Emergency Service khan pra public aro village council khan ke urge kuri ase ki soka aro hawa mara laga din te jungle chola pra hushiar thakibole janaishe. Department khan pra koishe ki Nagaland te 2025 la saal te 188 jungle chola laga incident report thakishe koishe. Khali Kohima te hi 91 thakishe koishe. Fire and emergency personnel, volunteers, district administration aro police laga effort piche te bi hunter, gamer aro miscreant khan pra jui jola toh hoile continue dikhi ase koishe. Department pra koishe ki manu thaka jaga te diktar nidibole laga ase koile toh sob jungle jola incident te jai kena respond kuribole napare koishe. District administration aro forest department khan pra jungle jola ke total ban kura laga opor te bi remind kurishe aro ecological balance te impact kura laga bi janaishe. Department khan pra public aro village council khan ke etu laga opor te hushiar kuribole aro jodi eneka la incident olaishe koile toh responsible manu khan ke action lobole laga bi koishe. Churachandpur district Manipur te suspected Kuki militants khan pra Meitei jati laga manu ekjon ke ghor pra uthai kena lui jai kena morai dishe koina police khan pra jua kali Thursday din te janai dishe. Tai laga naam toh Mayang Lampu Rasi Kanta Singh koina janishe. Wednesday din te Tuiphung area pra suspected Kuki militants khan pra tai laga ghor pra uthai kena lui jai kena Nachang Busti koi kena tate guli mari kena morai dishe koishe. Kidnappers khan tu hoile United Kuki National Army laga members khan ase koi kena jani bole dishe. Khobor laga hisab te victim tu hoile Nepal te thakia Churachandpur te January 19 te tai laga maiki laga ghor te ahishe koi ase. Khobor laga hisab te Wednesday laga evening te tai aro tai laga maiki ke uthai kena lui jaishe, hoile bi tai laga maiki tu hoile gari para push kuri kena ulai dishe koina janaishe. Victim tu hoile Kakching district laga ase koi ase. Etia Kakching district te etu laga khobor huna karne bishi bhag manu khan bahar te ulai kena andolan kura laga bi dikhi ase koishe. Doda district Jammu and Kashmir te jua kali Thursday din te army laga gari accident te 10 jon jawan muri jaishe aro 11 jon ke jokhom kurishe koi ase. Gari tu hoile rasta para 20 feet niche te girishe koi kena janai dishe. Army aro police khan milai kena rescue operation launch kura ke char jon sipai tu hoile spot te murishe koishe aro 11 jokhom pa jawan khan tu hoile rescue kurishe koishe. Piche te aro jokhom pa laga choi jon sipai bi muri jaishe koina khobor kurishe. Jokhom pa laga etia ekjon tu hoile under observation te ase koishe aro 10 jon sipai tu hoile alag hospital te airlifted kurishe koa la khobor janai di ase. Guwahati City Police khan para January date 22 te massage dukan te kam kura 13 maiki khan ke rescue kurishe aro 10 jon manu khan ke etu laga connection te arrest kurishe koishe. Police khan para koishe ki massage kura laga dukan te illegal activities khan chuli ase koi kena information pa laga hisab te panchta massage kura laga dukan toh identify kuri kena takhan para raid toh marishe koishe. Operation te massage kura malik khan para immoral activity kuribo karne 13 maiki khan ke jabardast kuri thakia khan ke rescue kurishe koishe aro 10 jon manu ke etu laga connection te arrest kurishe koishe. Ekta toh hoile maiki thakishe aro ekta maiki toh hoile tai polai jaishe koina police khan para janai dishe. East Jaintia Hill District Meghalaya te minor chukri bacha ke sexually assault kura karne Protection of Children from Sexual Offence Act laga under te mota ekta ke 25 years jail te rakhibole laga janaishe koi ase. Accused manu laga naam toh hoile Kimenlang Sina thakishe, tai toh hoile Indian Penal Code aro POCSO Act laga under te guilty thakishe koishe. Tai ke 25 years jail te rakhishe aro court khan para tai ke 30,000 fine bi impose kurishe koishe. Aji laga khobor toh eman te khatam kuri di ase. Jodi kunba manu notun thakile morom para subscribe kuri dibi, like aro share bi kuri dibi koina janai di ase. Thank you.